Lobiyot mui mo hoda tara bidiredi mui parjar gorong. Mui bari huji oyong ecche ei sommeloni holabot ajil thei paranai. Jekke more amar somaj habil Sunanu Bikash Changma ei sommilonit ebatte more baj diye. Bana more noi, amar rejjo harbarire baj diye. Te teyo ecche ebar elo ei holabot, hintu ekku dine diyen program thanai, te ei holabot ei no pare, tuo more hoyede, ta toppettun, rejjo porisodo toppettun, idugor jidukko ma bon agon, bab bei agon, bekkunore hojpana a baledi gojei dun. Senettei mui ta toppettuno mui ecche iyot ei holabot bekkunore patturu turu a baledi gojang. Iyen bari dol je CHCDS je hamsiri ami adot loye, seno moddhe ekkan delung, customary law, se moddhe age ei Changma bacchenore Bharodor 8th Schedule-ot bidire bore dak, ei poredi Changma legagan dole dale sigi thak, iskulonit dole dale salu gottak, sorkari ijebe Changma mastor iskulonit niyog gottak. E badeyo je hodokkani hamsiri adot loye bari ucche gore para hoda. Mui senette bagottun age customary law-bo hoidene di ek egor hoda tomar loi parjar guribar sang. Siyen olode ADC Tripurar ADC godon onar jeredi Changmagune 1997 salot pottom ADC prosasono idu Changma customary law sorkari bhabe sol guribattei joma duon. Joma denar jeredi ADC sorkaro toppettun hono hamsiri adot lo noi, Changma customary law noi bana. Goda jidukko tribal customary law agon, sigun sol guribatte hono dhoronor hamsiri adot lo noi ADC sorkaro toppettun. Er jeredi 1916 salot, 2016 salot Supreme Court-ottun ekkan order nigille. Order-an mile hi, jidukko district council agon, Bharodot jidukko district council agon, hoibe district council-e customary law pass gocche. Dega jiyede di ekko district council bade bagi district council-une customary law sol guribar hoidene hono dhoronor monjur non. Se hoyekko je nolon, se bidire Tripura Autonomous District Council-o age. Te se sidiyan panar jeredi Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, Tripura ADC diye hi gollo? Tribal-unor je customary law, sigun sol guribattei ekkan hamsiri adot lolo. Holode agedi jigun joma do, joma do, sigun ikkine thik age joma do. Aro nuo guri tumi hi hoi, ar hi hoi, customary law joma dogi, joma denar jeredi ami se customary law bo jate jadi madi sol guri pari, se babotte ami nejer. Se hoda mojim ami 2017 salot 16 August ADC-r Manbola CM Sunanu Radha Charan Debbarma adot ami Changma customary law bo joma dilongoi, jate jadi madi sibe hi buji loi ne loi sorkari bhabe sol oi. Hintu joma denar jeredi ecche prai 3-4 bojor bidi jalloi ama Changma customary law bo sol guri dibar hoidene ami monjuk oye biline ami hi hoi ejo thidukke honokkan ami ther no pei. 2017 August majot se customary law bo joma denar jeredi ami Rajya Porisodo toppettun Dobai dobai ADC loi ami jogajog gocchei, nitto tarare hoyei, ama customary law bo jadi madi tumi sol gori duo. Hintu tara holakke toma customary law bo hodokkani jinis bodola poribo. Je jinissini hi hoi, Bharodo enannoi. Iyen dun maramari gorer. Te ami holonge hi hi amar se jinissini. Tara amare ekko boi dilak, se customary law bot tara jeni hi hoi, Bharodo ennoi dun maramari gorer hoine hoi. Jeni jeni dilak, seni olode ek, amar Biju, Mongol Sutro sunona, buru parana, sumulong gorona, dhormo tenga bolabol dena, bala dharana, bala sujona, humo, guttibu, baidde, iyeni nai bile he kusanskar. Kusanskar ikkine ei dinot se jinisseni no sole, seni bad de puribo. Buddho Jayanti, Alphalonni, iyeni bile kusanskar hoine hoi, amare objection di di thoi dila customary law bo. Se bade age hi, arokkan jinis agede, sineli. Sineli bisoyot bile ami hi hoi, sugor, hugur bile sugor, sugor rada huro ami jorimana guri patton noi, sen bile hi hoi, Bharodo ennoi birodita oi. Ami se hodagan no mani. Babe lok, ma bon lok, tumi mano ni no mano siyen? Ama customary law bot hi sale hi Buddho Jayanti no thedo? Nahi ama customary law bot Biju no thedo? Na ama customary law bot Alphalonni guri no pattong? Na ama customary law bot hono jone judi hi sorge oide oi, tara judi adam begune judi 10 tenga, 10 tenga judi bol donne oi, se girossore dhormo guri dibatte, siyen hi ama customary law bot no thedo nahi? Iyeni ama customary law bottun bad di duong. Sale ama customary law bot hi thelo? Ei hodagan hoine hoi ami aro piri ullo customary law bo ami hi aro joma dilongoi. Hitte ami joma dilongoi? Sixth Schedule-ot poriskar guri lega agede. Jeni jeni Sixth Schedule area, je je goda Bharodot je je elagani Sixth Schedule-o under-e pore, senit Bharodor se IPC, CrPC, seni sot hi hoi applicable no obo, se enno no sulibo de. Te sale ami ADC-t pori ama iye, ama bicherani hi loi obo? Ama bicherani obode ama customary law bo loi. Se customary law bo onumodon dibar daittogan agede ADC-r. Hintu hitte ejo song onumodon no der, siyen te hobor pai. Ei senette onumodon no der hine ami piri ullo ekkan sidi dilongoi, sidi dinar jeredi ami holonge tui edok dino bidire amare jana, 10 dino bidire amare jana, 10 dino bidire judi tui amare judi jani no parocchi, ami toi deputation dilli. Se 10 dino madat ami hono hissu hi hoi tattun no pelong. ADC sorkarottun hono jobab no pei, ne no pei. 2019 salot 29 August, 29 tarik August majot ami hoyek hajar Changma Khumulwng jeinei jei ami deputation dilongoi, bap-bei lok tumi bekkune hobor siyen. Ami iyottun hiye bekkune hoito jeyei se deputation-ot. Deputation-ot dinedi, deputation-an dinedi hi olo? Sinne deputation-ot CM no tai. CM o toppettun Joy Bahadur Jamatia, Manbola EM, te ama deputation-an goji loye. Goji loine loi te holode, side no goccho toma customary law bo, ejette hi heppot ami hi hoi, sibe hi tomare hi pass guri dir. Pass guri dir hode hode Changma customary law bo bade Rengegunor, Tibiregunor, Mokkunor, sigun bekkun hi hoi pass guri dila. Bana Changma customary law bo ejo song hi hoi pele thoi don. Iyen hitte pedile pedilak? Mui ecche ei hodagan iyot hongor, iyen samprodayik noi. Ama odhikaran ami adai guribatte je hodagan hongor, iyen samprodayik noi. Ama odhikaran ami judi pebatte judi ama hodagan judi hoi di oi, sen samprodayik porjaye no jabo. Ami hi Changma hine pele thoi dilakke? Ecche judi Tibire odong, ecche judi Renge odong, hamakkai sale hi oi, sibe pass guri dilakkun. Ei hodagan hobore. Jinne ami customary law bo pass guri dibatte deputation de gelong. Ami 14-15 hajar Changma oyei, ebong Tripura itihasot siyen olode record, hono tribal, hono parbo ikko somprodayottun sidukko manuj ek jagat thubo dukko ei no paron. Changmagune gelle bojor August major 29 tarik ami thubo dukko oine siyen ami record gocche di. 14-15 hajar ami Changma ami siyot thubei oisi. Ette hoito ami hi hoi ide dola mela heye, ama gariyeni bangi don. Senette je ami mono duk peye sidukke noi. Ami tarare jigune amare ide dola mela don, sigunore ami ide dola mela no dibong, tarare ami hojpana si dibong ne. Hoito sine bujine gocchon, no bujine gocchon. Tobu ami tarare ami hoj pebong ne. Senettei ama toppettun tarare ejo song ami hi hoi hojpana gojei ejir. Te er poredi ami aro hi hoi Joy Bahadur Jomati ole mililongoi. Milinar poredi te olode customary law bo ejette hi hoi, iye, ei hi hoi, ejette odhibesonot pass guri diye obo. Hintu dega gelode hoyek din jeredi CEM-e, Chief Executive Member, te ekkan sangbadik sommelon gurinei guri olode Changma customary law bo ejo bile bile jaguluk bade age. Se jagulukkani bile ejo sor noi. Sale ede ekkan hoda hor, ode ekkan hoda hor. Ei iyenotte ama Changma customary law bo pebatte mujungedi hoito amar aro se ikke ami to 12-14 hajar oye oide, 14-15 hajar manuj oye de, hoito amar 30 hajar manuj aro tubo tubo guribo goi ama customary law bo pebatte. Iyen bekkunor hi hoi prostut tha puribo, ma bon lok, bap bhei lok, mui tomare iyen hujuli janangor. Ami customary law bo judi ami hi hoi onumodon pei di oi, ami idugor je hi hoi Bhumiputro siyen amar proman gotte okore uju uju oye ebo. Te se jeredi mui Changma baj hoidene hoyekkan hoda iyot je hi hoi parjar gottun sang. Changma baj, Changma baj pebattei ecche 40-45 bojor dhori Tripura Changmagune larai guri etton. Larai gorot jeredi 1984 salot ekko committee oye, committee onar jeredi sibe hi oi se committee-ttun. Er poredi aro 92 salot aro ekko committee oye. Er poredi sikke gotte gotte ami ejo song CAG gan iskulot ami hi hoi Changma hodai, Changma baje, Changma oroge lega sigibar ami sorkarottun onumodon peye. Pene peye je iskulani Changma oroge Changma lega sol age, sini hintu guri soler, tumi dole dale hobor peba, mottun bej dole dale hobor peba. Hono ekkanot gome dale no soler. Senettei ami hi gocchei? Rejjo Porishod ekkan ham siri adot loyede. Tripura rejjot Changma bachenore Tripura rejjor rejjo bhasha ijebe sikriti de puribo. Iyenottei ami nuo guri ham siri adot loyei. Bej di tin polla ami meeting gocchei, jen meetingot siddhanto oye, ejette 29 tarik, ei majo ejette 29 tarik, goda Tripurat ek loge ek jodai, jidukko suluani agon, jedokkani sagala age, jedokkani adam ponchayet age, ekku dine Tripura mukhyamantri-re ami deputation-or maddhome ami hi hoi memorandum padebong ne. Se memorandum-an ami protti block-ottun, protti SDM office-ottun, protti district-ottun, district-o idu ami sen hiye joma dibong. Ekku dine monot ragiba, ejette 29 tarik, ei major ejette 29 tarik, ek loge ek jodai Changma baj chalu guribatte ami memorandum dilloide manbola mukhyamantri Tripura rajyo sorkar idu. Te seni dibonge block-o marpode, SDM-o marpode, DM-o marpode, se deputation, iye, se memorandum-an ami joma dibongoi. Senettei agere gumet suluanit, suluanir ar haniye, ecche iyot CHCDS age, sagala agon, adam ponchayet agon, bekkune egottor gurine guri ami jate hi sinne 29 tarik memorandum-an joma di pari oi, iyen bekkuno idu hi hoi mui hojoli ragang. Hittei ikko jat lugi jaide, bacchen lugi gele te. Iyot toma mujuge no hoine mui no parongor. Jiyen begottun bej sotto hoda. Se hodagan olode ami Goda pittimit jidukko Changma agi, ei Changmagun ek somoy amar hi oi, madi elo, dej elo, rejje elo, bekkani elo. Ekkan jagat tubu tup oye jai. Jekke dej areyei, rejjo areyei, madi areyei, goda pittimit sidi pocche. Sidi porenar jeredi ami onyo jado idu hi oi, miji jebang jebar jebar okto oye amar ikkini. Dej kul ami judi hoi di oi, dej kul Bangladeshot Sadigang pocchik Changmagunor hi oi, siyen olode hi oi, ei rajagune sot rajotto guri jeyonnoi. Se dej kulor Sadigangot Changmagune Changma hoda puri peladonnoi. Tripura rejjo Changmagune, Tripura Changmagune Changma hoda puri peladonnoi. Mizoramo Changmaguneyo Changma hoda puri peladonnoi. Pittimit goda je jaganit agon goda Changmagune, se jaganittun Changma hodagan puri peladonnoi. Hitte? Ami onyo jador loge miji jei lidi. Bangladeshot Changmagune tara huro era no han, tara hanna huro mangso. Benje tara no gadonnoi, tara gosol goronnoi di. Er pore tara hi, ami idu hile benje tiffin bhat, Mizoramot hanna breakfast, sidu hanna olode nasta. Te ama hodagan hi oi bodoli jalloi ittun idu. Ami idu hi guri, bek pelang dei pori jeinei jei hi guri, jigunore pijei, sigunore pisi dagi, jigunore borbon, sigunore didi dagi, jigune muji, sigunore maji dagi. Pelang dei janattuno seni hodokkani amar hi oi, amar akken bodoli jalloi, seniyo amar lokko raga puribo, senette bacchen jodi thik no thaide oi, amar jattoyo lugi jebar ekkan sombhabona thebo. Pittimit bach lugi janar jeredi jat lugi jeye goi de, edukke nanan babotte udahoron age, Changmaguno lugi jeyonne de se udahoron o age, hittei se udahoron Changmagun huttun ejjon, ami hobor pei de bekkun Somboknogorottun ejjon. Se Somboknogoran ete hudu, Changmagun ete togine hi oi togi sukno padon. Senottei amar bacchen begottun bej dhoromoro guri tigei ragebar amar daitto. Andaman Nicobar Dippunjo do baj lugi jene oi jat lugi jiyede sidikke hi onek udahoron age. 2004 salot jekke tsunami oye Decemberot, sekke hoyekko jat sittun lugi jeyonnoi. Bou, Ongi, Jarua, se jattuno dokke se Andamanot se dokke hudukko adibasi jat lugi jeyonnoi. Er pore hitte lugi gelakkoi, tsunamit bekkun baji jeyonnoi di. Jatto lugi jeyegoi, sedokke obosta oye. Te ami tara je lugi jeyonnoi, ami sedokke guri lugi no jebong. Amar ei hodagan ecche iyottun duri, ecche CHCDS-or 11 pallar sommilonottun duri amar iyen ekkan hiye protigge thok. Ami ama Changma jatto jedok mulon bajite, ami ama Changma jatto no lugebong, Changma jattore mujungedi hi oi dhoromor ugure baje ragebong, Changma jatto begottun bej pittimit dol, begottun bej dobdoba, begottun bej hi oi muojol jat oine oi tigi thebo, ei ajagan mui hi bekkuno idu ragang. Hittei ami se udahoron ikinne per. Tripura rejjot egille aro ekko IAS officer obo. Gelle 2 bojor agediyo Torit Kanti Changma IAS oine oi, ikke hi oi, finance department-ot te hi oi, finance assistant secretary ijebe Dillit agegoi. Arokko Changma ei bojor hinang hoide hi oi, main exam-ot, UPSC main exam-ot arokko Changma pass gocche. Sibe Kanchanpurottun. Te prothom preliminary exam-ot Tripurattun pajjon tikkonne bana UPSC. Er moddhe Changma dijon, Bangal tinjon. Ikkine se pajjono bidire tinjon tikkon, tinjonottun Changma ekjon. Tinjonottun Changma ekjon, sibe olode hiye Kanchanpurottun. Hoyek dinedi, hoyek din jeredi ami tare IAS ijebe ami hoyto debong. Te Tripurattun arokko hiye dibollar direct IAS oine hoyto hiye nigilibo. Idu guri amar aro mujungedi agoi ja puribo, sikke dikke amar hi hoi bek hittedi amar agoi ja puribo. Dhormogan punot dile no obo. Bek dhormo, dhormo, dhormo gurine pelang be jana gano jeno thik no obo. Dhormogan ekkana dhormo jagat ragine rage jattotte amar hinang hoide ham gora puribo. Jattor age mujungedi dinei, dhormoganore hi punot no dinen didi, dhormoganore madat ragine ragei, ami ama jattore sikkito guribong, ama porbo lokkunore ucchoni tuli dibong, jate ejette dinot mujungedi dhoromoro guri Changma jattore dole dale tara hi hoi pangei gurinei duri mujungedi ni paron. Bekkunore juju, otaliye patturu turu.